Chair. Chaise. Table. Table. Bed. Lit. Sofa. Canapé. Lamp. Lampe. Door. Porte. Window. Fenêtre. Television. Télévision. Computer. Ordinateur. Phone. Téléphone. Book. Livre. Pen. Stylo. Notebook. Cahier. Bag. Sac. Key. Clé. Shoes. Chaussures. Watch. Montre. Bottle. Bouteille. Glass. Verre. Plate. Assiette. Knife. Couteau. Fork. Fourchette. Spoon. Cuillère. Refrigerator. Réfrigérateur. Microwave. Micro-ondes. Washing machine. Machine à laver. Car. Voiture. Bicycle. Vélo. Umbrella. Parapluie. Broom. Balai.